Noswaith dda, Miss Hughes. Noswaith dda. Reit, rhiant pwy da chi? Tad Alan ac Elan, dwi. O ia. Wel, be dwi'n medru ei ddeud am Alan ac Elen? Dwi ddim yn gwybod. Chi sy'n ei dysgu nhw. Wel, dwi'n mynd i ddechrau efo Alan. Mae o'n hogyn galluog iawn. Mae ei ysgrifen o'n daclus, mae ei lyfrau o'n daclus, ac mae o'n neud y gwaith cartre bob tro. Fo sy'n dŵad gyntaf yn y prawf mathemateg bob wsnos. Ydy o'n gwrando yn y dosbarth? Ydy wir, dydy o byth yn siarad yn y dosbarth. Wel, wir. Dydy o ddim yn gwrando yn y tŷ. Mae o'n darllen ac yn ysgrifennu yn dda, yn Gymraeg ac yn Saesneg. Bendigedig. A deud y gwir, Alan sy'n mynd i gystadlu ar ran yr ysgol yn y cwis newydd ar S4C. Plant clyfar Cymru, y mis nesa. Wel. A be am Elen? Wel, mae hi'n ddigon deallus, ond dydy hi ddim mor weithgar ag Alan. Dydy ei llyfrau hi ddim yn daclus, mae ei ysgrifen hi'n fler iawn, ac mae hi'n anghofio ei gwaith cartref yn aml. Ydy hi'n gwrando yn y dosbarth? Mae hi'n gwrando ar ei ffrindiau. O, diar. Oes na unrhyw beth da am Elen ta? Wel, mae hi'n hoffus iawn, ac mae hi'n licio rygbi, tydi? O, ydy. Mae hi'n mwynhau cystadlu efo'r urdd hefyd. Yn yr Eisteddfod? Efo tîm rygbi'r sir wrth gwrs. Hi ydy'r capten. Ia wir. Da iawn, Elen.